Aprangsi karbi lori beta kelang rapet aradon phansa me kardom pajiriglo kardom non beta than ponjia bang nili priyanka inglengpi non beta thepi pen langponik sinang masa pakisung ki doajok langkaijan face ar koya chikloni bhaikre phwarni si pedo ponthubo hamre na longta rurang sinasar po phankar chu mission pen pechun pon Dehuri Lakhahini Baptist Church along sitami mission pen Christmas talondun non birtangton pen langponik sinang langkaijan habar aningkan wang damati jonga cheklo langkaijan face paman ponlo lason si mati jong ni phai inkoira nerkep anita langkaijan face paman ponjia phanchi sikche dang ponlo bon take dam tang ani delhi rong sopi along hemprek ke hangdam along langkaijan habar pen ingnut ingbodun joya jok kiri donamat laso face phan kachi sikachi dang phan masap ki sung dokoklo lasi langkaijan face mati jonga cheklo alar puthot non ke bangji suri hinira inkoira pho ar koi achikloni bhaikre phoarni langkaijan face paman ponthupo lason si langkaijan face along karbiarat ke do anta kachito dun pet jia phan si langkaijan face organizing committee maipu biren kram salapen kongchun bangjona sing bia tumpen chuning riponthu ini niltum behekela press meet ke dona ko ke lahiglo je anikan ma ta niltum December achiklo 28 arisi langkai face ke atarik pathik pondo stame pini bangke ala ke damtang Delhi program hemprege hang atumlong nilitum hadak langkai face kibi arong inut mukhial lo lapente alang li helo hadak anikan bang ta sinagar kli dundun alang li bang akisung duko wajo ini nilitum langkai face kadoko we atum ta hadak si cerap citu dun masih pini ke nilitum labang soa alangkai face bangke papina kalau kasi kadok we karbiang long arat atum hanta niltum langkai face ta hin pen alang tum has tame la tv lang arat atum han puthot pasini thulo je la hai kadok we kisung ke boy doko ga jeni siniltum pini bangke ala langkai face bangke atarik bang niltum 28 tarik ajone aku Januari 15 tarik se aku pathik thui dalo lasi niltum long la na cerap citu don la pente sponsor kadok we atum hasta me puthot pachini thulo je niltum hala 28 tarik an bangke bipon une datpo si 15 tarik se aku pathik pon thui dalo lasi dake bipon weg nei apolo stame lahai kadok we kisung ke boy adake arat masi ke kom report la langkai face along cerap dun Secretary President Bank Chenglok ang to na member kado betu mata hala kethek long le aleng hai phan kiri duna joine si niltum la so langkai face bangke aporote pen bi thek thek dala sinon alangli niltum long aku secretary do alangli hin pen aku pathan thoi lo na so media phan ke hang along media korte tum na chetong thekot ali tum phan kero paper piglo la sipini la so media phan ke hang nang kok bang ke hen lo moben president ningje ponlo langkai festival bang ke aningkan bang ke December 28 si padobom office tame nituma hawar along ala dak langkai festival ke patir pitum la sorong lo asap so kisung ke to ko joini si pininga bang ke papi ponang kok lo la si non ke bangji 2025 January 15 ar ni si puthot langkai festival bang ke padopon thupo la si hola sorni ke padoponji lake ke damtang koson ma la soi biana tengsi padopon po la si hola kachipatti dunji mande langkai festival nangkelang dunji ningkhang arat doana phanta nitum langkai festival hin pen kachuningri bangke kachuningri mate dia chohanglo je nitum aporateng pen so padopon thekre pot sitame nangni tum ningbi nangne je langkai festival bangke aku dowek ji la bangke January 15 si padopon bolasi 28 dalat kadu kabe la langkai festival along kachipatti dunje ningkhang mate nangkelang dunje ningkhang karbiang long arat doana phanta nili 15 arni laso nangkelang dunje phansi nili chuning rilo lapen nangkelang dunvek ji lapen lan jose
langkai festival apan RD nangi pidunji pan se nili chuning rela athema kui posti holapu nilitum laso langkai festival binangkok ma prote lake nanglitum aningkan wang dan litum puerlo langkai jan hawar long same karbi mande ho puda karbi do laso langkai janalong langkai jan hawar pan lan se nitum kepa phihu badimolong lan se kepa ching thurje pan mande pirthelong lan se langkai jan hawar pache thangi pan sinitum aningkan wang ta nangbi bom wang bom si piningan ke 7 nan lo lasi laso karbenglong rat nanglitum ke damtang son akai da nang cerap dun lopute langkai jan hawar tami lan se si ching thur pon po mate langkai jan pu lan se amen chathang pu lasi nilitum henpen dogawe karbenglong rat pan lan si pachinilo langkai jana hawar towar ki mission se da jok rata tum ki dam ki banga phan masap ki sung dokoklo lasila so langkai jan festival chingchia prang towara bang pachiklam pruilote rata tumta langkai jan festival ke lang dunatum ke dam ke bang asap joy muchot po lasi langkai jan festival chingchia prang towara bang pachiklam pruijia phan langkai jan festival organizing committee tumpen KCCM Dr. Tuliram Ronghang lapen MSc Joni Timu atuma phan chuning report nilitum kachunung ripen alang asai do sitami nilitum long ke bang pot media person tum tami chunung riklo lapen nilitum akenang sot nilitum kachunung ri lapulo langkayan area nilitum aningkan bang kami festival bi bom lasi nilitum bihek ek pusaratum sarura posi festival pulonte taralang suritum bang tekte posi nilitum Hekiding tumpen ke sar kikri tumpen ching wai pen itum festival big lo la strong lo nilitum ta la sila sop festival aprang nilitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang sara phansi nilitum la sop festival aprang alang lipan tum kachunung rikala peglo nilitum markang hon nilitum marat aphan nakaching hon pen festival aprang towar nilitum ha pusi alang lipan chunung ri lapen lumbayong MEC Juni Sake mithang area lo si langli festival nitum bibia prang to warna saloi phansi alang le phara chuning rilo pardon kedam tang mati jongni phai ingkoi ra pho ani karbi anglong angkang prek jama habar alongta rurang sina sai po phan kar chu ponason thak si karbi hong haria mai hamren aro pi pen patir pi ponsi hamren rurang sina sai po klamalongta rurang sina sai po phan kar chu pon ada bapor pen rurang sina sai po phan kar chu ponsi chikimo jai mekdeng ponlo puthodrat amai pi cheng ponsi rurang sina sai po akaya lamo sitami chithan ponlo labang somai long alihi sarpo karbi richo long sing ronghang MLA Rup Singh Teron Socheng VDC Chairman Joy Singh Pro lapen kethi kidinga tum sitami chitong dun ke karbi hohari atum nangke itum ke ajali punun itum bangkai ben punun te itum festival ta ave lapen kaching bai ji adim a platform ave itum bangkai punun te pudam nang pandaram nang bangkai kisan tu punun muslim tu punun bangkai mundir do lapen girja do itum ke hohari tum ke laso platform ma ave lasi min labang lo lasi non pindum indeng sir kep sedang karon polo laso non ke cheng silang lasi non am situm laso akai mate laso hohari adhorom kai fansi itum laso bang hohari atir pi bang pangcheng pono labang karbing long kan pia phan samel ana bang ke bang bom si punion ke long toger kebra pho pune long toger kebra pho pune lo 96 ang deng habaran arsu pono labang ke aku ifrang bang ji ana bang itu karbing long angkang anso se itu la hohari arong mana kolo adhorom kirim arong ana bang itu kidup pezi fan ke itu chuning pono bang itu media karju bang mi ulo lasi itu irung ang sila sarpo fan pipolo pini arjuna ko labang itu karbia khai mat atu itu lun tumu abe lasi itu irung ang sila sarpo bang songsari cho solo labang itu arnam si bang to lo dadak tirthia athak lasi alang lipan
lun tumu tanam kubang kar bakpan tanam pasti banang ter. Pasti daso pasti tonun pen itu piniam hang thik pasti tonun pen si itu. Hong hari dharam amai mate hong hari amai atiri piatum pen patir pipon si itu hong hari dharam kacing hon. Poson si daso akhai dharam kacing hon mate kacing hang jimapu. Daso papai ton si itu irurang sansarpu hang thik ani pen stame itu talon pongo. Tapi semet ke lalo itu hong hari akhai aphat adhorom kirime tu hon bang itu poson si hang thegimo. Athemanon ke itum ke thek akai kican akai pinak kapre dharam dupik itum karbi along stame tasi so ke hang ji phansi min ka patir pi pon kedam tang mati jong ni phai ingkoi ra phwarni ke Christian dharam ke kroi arada tuma phan isi ke me arni mate hempu jisu am hang ke thek arni laswani pirthia dangalong aliralon pen ning arong pen Christmas katalon dun asonsi dehuri lakha hini Baptist Church along sitame Christmas mission pen talon pon labangso amai long speaker borsing rong pi pensi jisu mahang ke thek alam jir than pon lo lapen labangso girja judet pen CM Dr. Tuliram rong hang pen keron pon a Christmas cake ing than pon si mission pen me pi jut pon lo dehuri pen harthang singnar karbilong ri birta tang ti pinia birta ke la pan se kang toni la do me thak me kurwang thu